karoma. Om Sānti sānti sānti. Saha vai devānañca asurānañca yaggho pratapāvastā vayaggaṃ saggaṃ lokameshāmo vayameshāma iti te surā sannaddā sahaiva caraṃ brahmacariyena tapasaiva devāste surā muhyaggastena prajānaggasta parābhavan tena saggaṃ lokamāyan prasrutena vai yaggena devā saggaṃ lokamāyan aprasrutena asurān parābhāvayan prasruto ha vai yaggho bhavīti no yaggho prasruto na bhavīti no yaṅkiñca brāhmaṇo yaggho bhavītyadīte yajata eva tattasmā yaggho bhavītyevādīyīta yājayetyajeta vā yaggassa prasrutyā adinnaṃ vā kho va dakkhiṇata upaveyya dakkhiṇaṃ bāhumuttaratteva daṭṭhethavyamiti yaggho bhavītametadeva viparītaṃ prācīnābhītamuttambhītaṃ mānuṣaṃ Rakkhaṃsi hava puroṇuvāke tamokkramatiṭṭhañca tān prajāpatirvariṇo pāmantrayattāni varavapaṇītāti yo no yoddhā iti tān prajāpatirabravīt yoddhayadhvamiti tasmā uttitṭhanta kho hava etāni rakkhaṃsyādityaṃ yodhayanti yāvadastamannāttāni hava etāni rakkhaṃsi gāyatriyābhimantritenaṃ pasāsāmyante tato hava ete brahmavādinah pūrvābhimukhā saññāyaṃ gāyatriyābhimantritā āpo ūrdhvaṃ vikkhipanti tā etā āpo mantrī bhūtvānāni rakkhaṃsi maññe hāruṇe dvīpe prakkhipanti yatra dakkhiṇaṃ prakramanti tena pāpmānamavadhūnvaññatyantamattha yantamādityamabhidyāyaṃ kurvaṃ brāhmaṇo vidvān sakalaṃ bhadramashṇute sāmādityo brahmeti brahmaiva saṃsamhātyeti ya evaṃ veda. Devā devahēnanaṃ devā tassa brahmā vayaṃ ādityāstasmā mā muñcatha tasyastena mā mitā. Devā jīvanakāmyā yatvā cārutamodhimā. Tasmā na iha muñcatha vijje devā sadosakhā. Utena dyāvāpृथिवी utena tvagū sarasvatī. Raṇaṃ nakkhattena so yaṅkiñcānृtamodhimā. Agni mitrāvaruṇौ somo dhātā brihaspatihi. Te no muñcantvetaso yadaññakatamārimā. Sajātassagū sādhu tajāmisagū sājāyasasagū sādhu tavāgaṇīyasaha. Devakṛtaṃ yadaññastasmāttasmājjātavedo pamuñci. Yatvācāyanmanasā bāhubhyāmūrubhyāṃ mattīvatbyāgū hignairyadakṛtañca krumā vayo. Annirmā tasmātena nः pramuñcatu. Sukruma jāni duṣkṛtā. Yena tito atmavān nirbhabhūva yena sūryaṃ tamaso nirmumuca. Yenindro visvā ajahādarātīstenāhaṃ jotijā jotijā gānagāna āgī. Yattusītamapradīttaṃ mayeyha yena yamasya nidhinā carāmi. Etattadagne aṇuno bhavāmi dīvaññeva pratitatte dadāmi. Mayi mātā yathā pipeta yatantarikkhaṃ yathā sasātikrāmā mitrike devā divijātā yathā va imaṃ me varuṇa datvā yāmi tvaṃ no agne tvaṃ no agne tvamagne ayāsi. Yatadīpyamruṇamahaṃ bhabhūvādi saṃvāsañcakarajanebhyah. Agnirmā tasmātindrasya samvidāno pramuñcatha. Mennaraṇāraṇava issamaṇo yamadya loke adhirajjhu rājā. Pavatehena Uduṭṭhamamimaṃ me varuṇa datvā yāmi tvaṃ no agne satvaṃ no agne. Saṅkuddho vikuddho niruddho yassa nisvanaṃ. Saññattamanatthaso dūradūramatītataṃ. Tiriyañcamatīyate kriyāniratiñca. Tena yoऽस्मत्समृद्धाते तमग्ने प्रसुवामसि. Dossānudosābhyaṃ khaṇenānukhaṇena ca. Tenāññoऽस्मत्समृद्धाते तमग्ने प्रसुवामसि. Saṃvatyatā vacasā candano bhidaganvahi manasā samo divena. Vacchā no agra vidadhātu rājo namassutantyo yadviniṭṭhaṃ. Āyuññe vidvato tadasajamagnirvareṇyā. Punaste prāṇāyati parāyasmako suvāmite. Āyurda agne havido sutāno ghrtapratīvo ghrtayonirīti. Ghṛtaṃ petvā madhucārugavyam piteva putramabhirakkhatādimaṃ. Imamagna āyu te vadyate ghrati tikmamojo varuṇasamosidāti. Mā devāsmā adite sharma yaccha visve devā jaradastiryatthāsate. Agna āyo goti pavata āsuvorjamidaññanaṃ. Vāre vadhasva ducchunā. Agne pavasva svapā asme vadyassu vīryaṃ. Bhadrayam mayi pūṣaṃ. Agnirarhih pavamānah pāñcajanyah purohitah. Amīmahe mahāgayaṃ. Agni jātān raṇutā nah sapatnān pratyajātān jātavedo nudasva. Asme dīti sumanā aheṇaṃ charmante syāma trivarutha udbhau. Sahasā jātān praṇutā nah sapatnān pratyajātān jātavedo nudasva. Adhi no brūhi sumanasya māno vayaggu syāma patayorā raṇutā nah sapatnān. Agneyo no bhidāso agneyo no bhido jano vruko vāro jighaṃsati. Vāgastvaṃ vratrahañjahi vasvasvabhyamābhara. Agneyo no bhidāsati samāno yasya nikyah. Taṃ vayaghu samiddhaṃ krutvā tubhyamagne bhidadhmasi. Yo nah shapāti shapato yasya nah shapatah shapātu. Ushañca tasmītiṃ rucca sarvaṃ pāpaghuṃ samūhatā. Yo sapatno yo raṇo marto bhidāsati devāh. Iddhasyeva prakkhayato mā tasyoccesi kiñcana. Yo māṃ dveṣṭi jātavedo yañcāhaṃ dveṣṭyasthamā. Sarvāgustānagne santaha yāguscāhaṃ dvesmi ye ca mā. Yo asmabhyamarāti yātyasya no dvesate janah. Nindātyo asmān dipsācca sarvāgustān mashmaśā kuru. Tamohitaṃ me brahmasakohitaṃ vīryaṃ balaṃ. Sakohitaṃ kshetraṃ me jishṇu yasyāhamasmi purohitah. Pureṣāṃ bāhu atiramuddvarto atho balaṃ. Kṣiṇomi brahmaṇā mitrānunnayāmi svāṃ ahaṃ. Punarmanah punarāyurma āgāt punascakṣuh punasrotraṃ ma āgāt punahprāṇah punarākūtaṃ ma āgāt punascittaṃ punarādītaṃ ma āgāt. Vaisvānaro me daddhastanūpā avabādhataṃ duritāni visvā. Vaisvānarāya prativedayāmo yadi nṛṇaṃ saṅgaro devatāsu. Sa etān pāsān pramucan praveda so no muñcātu duritādavatyāt. Vaisvānarah pavayānnah pavitrairyatsaṅgaramabhidāvāmyāsā. Anājānanmanasā yācamāno yadadrai. no avadasvāmi. Amhīyī subhagī divi visruto nāma tārakī. Preha-mṛtasya yakkhatā-metas-baddhaka-mocanam. Vijihitvā lokān kruddhi bandhān muñcāsi baddhakaṃ. Yoneriva prachyuto garbhah sarvān patho anusvā. Saprajānaṃ pratigṛ്ഹണീത vidvān prajāpatih prathamaja rtasya. Asmābhir-dattaṃ carataḥ parastād-acchidnaṃ tantum-anusañcarema. Sataññaṃ samanvege anusañcarantaṃ yesaṃ dattaṃ vitriyamāya na vato abandheke, tatataḥ prayacchāt dātuṃ ce chaknamāgaṃ sasvarga esa. Ārabhetha manussako labhetha gotamaṃ bandhamato ghatena. Krtvā pūrtaṃ pariviṭṭhaṃ yadagnau tasmai gotrāyeha jāyāpatīsago labhetha. Yadantalikkhaṃ pruthivīmudadyaṃ yannāsaraṃ bhitaraṃ vā dihi gotimā. Agnir-mā tasmā tena sokā labhavasya unnone sat-duritāyāni cakruma. Bhūmir-mā tāditi-rṇoti nitraṃ bhrātāntalikkhamabhishasayena. Yo naḥ pitā pitruyakkhaṃ bhavāti cābhimi tvāmāvivitthi lokāt. Yatra guhātaḥ sukruto modanti vihāya lokaṃ tanvā āgusvāya. Asūnaṃ airahratā svarge tatra pasyema pitaraṃ ca putraṃ. Yadannamatyānatena devā dāspyān na dāspyān na tavā karīsyan. Yandevānaṃ cakkhusyāgo asti yadeva kiñca pratijagrāham-agnir-mā tasmād-aruṇaṃ vṛṇotu. Yadannamasti bahudhā virūpaṃ vāso hirañña-mutakā-majāmaviṃ. Yandevānaṃ cakkhusyāgo asti yadeva kiñca pratijagrāham-agnir-mā tasmād-aruṇaṃ kruṇotu. Yanmayā manasā vācā kratamenah kadācana. Sarvasmāt-tasmān-me rito mokkhitvā-go hi vittha yathātathaṃ. Vācaratanā vāruṣayaḥ-samaṇā uṭṭhamanti no bububhu-stasāṃ rucayo-tthamāguste nilāyamatarakkaste nrupa tenupravisū. Namo brahmaṇe namo astvagnaye namaḥ pṛthivyai nama oषadhībhyah. Namo vāce namo vācaspataye namo vishṇave brihate karomi. Om sānti sānti sānti.